gyflym, quickly. Taflwch, throw, unrhyw action words, iawn? Unrhyw action words, verbs, action words. Pethau fel, the things dyn ni wedi wneud fel hyn. Yeah? Beth ydy hwn? Dringo. Dringo, da iawn. Neu dringwch yn mynd I dringo. Yeah? So, dringo. Rhywbeth arall? Any other? Blingo. Blingo, da iawn. Very useful one for the future. Skin. Can I? Skin. Can I? Skin. Sorry, I was trying to say clean. Glanhau. Glanhau, da iawn. Beth am... Cerdded, da iawn. Rhedeg. Rhedeg. Nofio. Nofio. Ffrio. Cyclo. Dawnsio. Llwyfo. Seiclo. Canu. Rhwyfo. Snorclo. Edrych lan. Edrych lan. Dysgu. Lan. Dysgu. Barbecue. Da iawn. Barbecueo. Cysgu. Filedio. Filedi, to fillet. Very useful, honestly. Cysgu. Filedi. Cysgu. Lonsion. Loncian. Da iawn. Frio. Clunky. Llyncu. Siarad. Bwyta. Bwyta, da iawn. Glanhau, ie, da iawn. Siarad. Hafyd. Siarad. Hafyd. Hafyd. To drink. Yfed, yeah. Yfed, on the head. Yfed. Yfed. Cingio. Beth ydy hwn? Camw Camu lawr. lawr, step down. Coginio. Camu lawr. Edrica. Coginio. Edrig. Abseilio. Could ovalis be one, like to be careful? Na. Toss. Na, because to be is the action word there. Careful is tipyn bach yn wahanol, describes it. So, Sure. Torri, dawnsio, yna, da iawn. Torri, Edrych lan. Oh, you got that. da iawn. Grando. Beth ydy hwn? Pointio. Ladi, da iawn. Pwyntio. Grando. O, da iawn. Beth ydy gwrando? Listen. Fel gwrando, diw gofio. Gwrando. Wake up. Ti'n iawn? Cysgu. Cysgu. Dihuno, da iawn, to wake up. Iawn. Felly, mae'r rhain, iawn, ydy, mewn coeden, iawn, coeden, dringo coed, iawn. Mewn coeden, mae goeden, mae canghennau, branches, mae dail, sydd yn leaves, weithiau, mae blodau, flowers. Ond, yng ngwaelod y goeden, yn y gwaelod, reit yn y gwaelod, mae'r gwreiddiau, roots, iawn. Os ydy'r gwreiddiau yn gadarn, yn solet, mae'r goeden yn iawn. Felly, rhain ydy eich gwreiddiau chi, roots, achos bob tro dyn ni'n siarad, dyn ni'n defnyddio action words, verbs, every time dyn ni'n agor ein ceg. Yeah, so, and then siarad, agor ceg, defnyddio, use, speak, every time you speak, every time you open your mouth, mae action words yn cael ei defnyddio in a sentence. So, dych chi'n gwybod lot o'r rhain. So, chi'n sorted, basically, iawn. Cwbl dyn ni eisiau gwneud, all we want to do now ydy adeiladu. Yeah? So, ddim adeiladu tŷ bach, 1, 2, 3, ddim ond adeiladu brawddegau, sentences, iawn. Ond rhain ydy'r gwreiddiau. These are your roots, iawn.